Amashomero agu baakizire kwibaho obwoma oburikutangira enkuba n'ago aga disiturikiti kandi eki kireetsirwe ahabw'obutagira abakuumi b'okumara. Hati nka obw'okurwana nkakaabira ahabw'okuba nyowe ndi mutaka. Esomero obu bakagimara mpya katuku, akooma bakaibire, etanka bakugisiisa bagiteekamu amabaare, hati noorora ryari abantu eki bakwetaaga kintu ki kandi gavumenti ekikozire. Because when you look at this, then the next day somebody will come to spoil the tank, or maybe even the tank can be stolen. So there should be some security solutions. Obu abeebembezi ba disiturikiti babaire nibarambura ebyombeko, bashangire obwoma bw'enkuba omu mashomero gatari gamwe na gamwe bwibirwe. It is very common, we've lost in every school, it is now on record all over the district. We no longer have these arresters. They've all been stolen. Amlan Tumusiime omujwekyerwa wa Purezidenti omu disiturikiti ya Kikuube yaajumirira ekikorwa eki kandi yaagira ngu abashuma nibaija kucondoozibwaho. I have tasked the chairperson LC1 in the area and the chairperson of the management committee of the school to come to office. They give me information that can help me to arrest those people who came and vandalized the, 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 the facility here. Obwoma oburikutangira enkuba buri kamwe nikamaraho miriyoni emwe n'ekicweka ninga shi ibiri kandi ahabw'enjura kuguma neegwa munonga kandi ahabw'enjura erikugwa omu bwire obu nibwetengwa munonga. Gashakwa Ambrose niwe agaba Katoto.